Мен тәкші қара берем. Зәд же сигнал отнат. Жерай. Қызыл түтін, бұл командос бөлімі. Жылдым. Бәрі дұрыс па, Забузу мырза? Джутсуымызды кетірдік қой, Димхаку. Оны маған қалдыр. Құпия джутсу, кристалды мұз айнасы. Біздің сыған өкпейміз ашуымыз жоқ. Біз тек өзімізді бақылайлатын халде емеспіз. Келе жатыр. Какаша. Біз ғайты шайқасып қаларымызды білдім, бірақ сенімен болытын мың бір түсіме кірмеген Какаша. Забуза. Хаку. Сен бой жетіпсің ғой, Какашадың күні ечі. Ана бала қалай. Ол да өз көткен шығар, е? Данқыда жер жарып. Сендердің арқаларында Наруто өз ниндзя жолын табалды. Және сендердің қабірлерің алдында ант берді. Сол кезден баса бол жақсы шыноби болып өсті. Ең қызығы қазір басталады. Какаши, тоқтат бізді! Шегін! Какаши, өтінем, бізді қайтадан тоқтатшы. Менің арманым Забуза мырзаның құралы болып, оны өлгенше қорғау. Забуза мырза біреудің бақылау астында болуы жағдайы. Алдында менің қорғай алмағаным деген мағына. Жоқ, сен оны қорғадың. Ол басқа себептен өлді. Және... Забуза ешқашан сені құралы деп ойламаған. Какаши, мұңғарлай беруді доғарт. Наруто Забузаның жүрегінің түбіне жетті. Какаши, сүрініші болма. Мені тоқтату үшін бәрін істе. Мен өліп кеткенмін, мен өлген адаммын. Иә, білемін. Забуза мырза. Рахмет. Басталды. Жасырын туман жұлдызы. Шайқасқа кіретіндер сенсорлы шинобилер. Басқаларың төрт бұрышқа тұрып, 12, 3, 6, 9 сағаты бәрін қорғаңдар. Біз Забузаға тек дыбысты есте ғана жете аламыз. Туманнан кейін суға ба? Басталып қойды. Судың буымен өлтіру. Ішім! Саусақпен жаралыс! Коноханың құйыны! Мен сендай аңқау емеспін қарсыласқа мұрша береді. Шақырту джутсуа! Оның жеті қылыш белгілерінің бұрынғы мүшелері. Энсуи взводынан бірдеңі бар ма? Жақын арада келеді. Манки жасырын құмнан. Сен ше? Иә, орап тастаудаймын. Энсуи взводынан кішкене уақыт берейік. Бәрің бірге шабуылдаңдар. Көлінке мен басқару және көлінке парализациясы дайын. Маған тіркей көлінкені. Энсуи, көлінке күшін арттырыңдар. Және менің қимылдарымның көз алмаңдар. Емонокасанта, ес ауыстыру жұлсын қолдан. Мен мені орын ауысатындай. Сенің сенсорлық қабілетің мен Забузаның тұмандығы орнын біле аламыз. Кеттік. Иә. Ес ауыстыру жұлсын. Жарай, таптым оны. Ес ауыстыруды тара. Сәттілік, капитан Какаши. Жақсы. Ол мені байқаған жоқ. Істей алам. Маки, артында тұр. Парализация жұтсудың жанында тұр. Забуза, сол кезде. Хакуды өлтірерде күмәнданып қалдың. Және жүрегіндегі бейберекетті жасыра алмадың. Бірақ қазір бәрі басқаша, сен сезімі жоқ біреудің шоқпарысың. Бұл шайқастың соңы нүктесін. Жоқ. Мен де соны сезіп тұрмын.
Янсуи, ура! Гульге. Хоппулат, парализациялай джутсу! Менде көп нәрсе бар шыны беретінде қорғайтын. Забуза мен Хаку. Олардың қалай өлгендерін қорғау солардың бірі. Әсіресе мен олардың соңғы қарсыласы болғаннан кейін. Маки, қазір. Е? Yeah. Туман, жайылып жатыр. Иә, дұрыс. Енді біз оларды көре аламыз. Осы белгілер барда оларды ешкім шақыра алмайды. Бұл екі дененмен қарап тұрамын.